umpi. Kan in thangṭhatnak hi Bawipa nangmah cohlan awk a tlakmi Bawipa nangmah nih na duhmi thangṭhatnak a si khawh nakhnga na fale pumpak kan nunnak cio na Thlarau Thianghlim in lam kan hruai fim kan chim ko. Kan nunnak kan caan kan zeizong vialte na kut thiang chuang kan in chanh. Jesuh Khrih min thawk bochan thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Cuti si cun a hmasa bik ah a Bawipa thangṭhat a nuam timi hla in Pathian thangṭhatnak hla kan rak sa hna lai. Bawipa thangṭhat an nuam, Bawipa thangṭhat an nuam, Bawipa thangṭhat an nuam, zungzal in kei ka thangṭhat lai. Bawipa thangṭhat a nuam. Bawipa thangṭhat an nuam, Bawipa thangṭhat an nuam, Bawipa thangṭhat an nuam, zungzal in kei ka thangṭhat lai. Zungzal in, zungzal tiang thangṭhat si seh. Zungzal in zungzal tiang. Zungzal in, zungzal tiang thangṭhat si seh. Bawipa thangṭhat an nuam, Bawipa thangṭhat an nuam, Bawipa thangṭhat an nuam, zungzal in kei ka thangṭhat lai. Bawipa thangṭhat a nuam. Bawipa thangṭhat an nuam, Bawipa thangṭhat an nuam, Bawipa thangṭhat an nuam, zungzal in kei ka thangṭhat lai. Zungzal in zungzal tiang. Zungzal in, zungzal tiang thangṭhat si seh. Zungzal in zungzal tiang. Zungzal in, zungzal tiang thangṭhat si seh. Zungzal in zungzal tiang. Zungzal in, zungzal tiang thangṭhat si seh. Nifatin in san kan ṭem ah, Bawipa cu lawm in ka thangṭhat lai. Khuadei caan le zan caan zongah, Bawipa cu lawm in ka thangṭhat lai. Harnak caan ah ngaihchia loin, Bawipa cu lawm in ka thangṭhat lai. Rengthei caan ah vuivai loin, Bawipa cu lawm in ka thangṭhat lai. Thangṭhat zungzal, Bawipa Pathian cu thangṭhat zungzal. Velngeitu kan Pa, Hallelujah. A nungmi Pathian, Hallelujah. Sunpar chin ko seh. Nifatin in second team ah. Nifatin in second team ah, Bawipa cu lawm in ka thangṭhat lai. Khuadei caan le zan caan zongah, Bawipa cu lawm in ka thangṭhat lai. Harnak caan ah ngaihchia loin, Bawipa cu lawm in ka thangṭhat lai. Retheih caan ah vuivai loin, Bawipa cu lawm in ka thangṭhat lai. Thangṭhat zungzal, Bawipa Pathian cu thangṭhat zungzal. Velngeitu kan Pa, Hallelujah. A nungmi Pathian, Hallelujah. Sunpar chin ko seh. Hallelujah. Zeidah nuam? Bawipa thangṭhat. Cuti si cun atu cu a pahnihnak ah ka himnak lungpi timi hlan Pathian thangṭhatnak hla kan rak peh ṭhan rih hna lai. Caan a um bang har caan um man seh tuar zia ka thiam cang. Ka ṭhawn caan bang ka der caan zong ah ṭihnak um ti lo. Ṭhawnnak petu ka Bawi Khrih thawng in zeipaoh ka ton. Nun zia ka thiam, nun zia ka thiam cang. Nitin in ka nunnak ah Jesuh Khrih ka sin a um cun thil zeihmanh ka chung tlung seh phan ding um lo. Hnangamnak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei, Thiang Thlarau ka sung a um caah ka ralchannak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih a si. Harnak thlichia le Harnak thlichia le sunghnak tilian nih ka pawngkam hin ti kan seh. Fek tein ka dir lai Jesuh ka himnak lungpi na si. Vawleipi nih keimah ka thim i thangṭhat ka pek a si. Kei nih cun vawlei luchin in vailamtah ka thim. Ka hmailei ah harnak tam hmanhseh vailam i put in ka kir lai lo, ka kir ti lai lo. Nitin in ka lamtluan ah. Nitin in ka lamtluan ah Bawipa nang he kan kal cun thil zeihmanh ka cung tlung seh hmai ka nor lai. Hnangamnak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei, Thiang Thlarau ka chung a um caah ka ralṭhatnak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih a si. Harnak thlichia le sunghnak tilet nih ka pawngkam nim dih hmanhseh, fek tein ka dir lai Jesuh ka himnak lungpi na si. Nitin in. Nitin in ka nunnak ah Jesuh Khrih ka sin a um cun nitin in ka lamtluan ah Bawipa nang he kan kal cun thil zeihmanh ka cung tlung seh kai ding um lo. Hnangamnak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei, Thiang Thlarau ka chung a um caah ka ralṭhatnak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih a si. Hnangamnak ka ngei. Hnangamnak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei, Thiang Thlarau ka chung a um caah ka ralṭhatnak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih a si. Harnak ka chia le sunghnak tilet nih ka pawngkam nih ti a si. Fek tein ka dir lai Jesuh ka himnak lungpi na si. Fek tein ka dir lai. Fek tein ka dir lai Jesuh ka himnak lungpi na si. Amen. Cun atu cu ṭhen khawh lo duhdawtnak timi hla in Pathian thangṭhatnak hla kan rak pe rih hna lai. A ka ser ka him mi tiang a ka zum zungzal tu. Ei awk din awk ni puan ṭha. Ei awk din awk ni puan ṭha. Tlamtling thluachuah petu hi vawlei cung harsatnak chungin a ka. siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo, khuaruahhar duhdawtnak. A nunnak tiang pek in khamtu Bawi, lianngannak sunparnak kaltak i, misual mi keimah ka pawng ah kho lo duhdawtnak. A nunnak tiang pek in khamtu Bawi, harnak le rawlṭamnak sinah seh, hremnak le temhinnak siseh, kho lo duhdawtnak. Aho nih dah Khrih dawtnak he cu na kan ṭhen khawh lai? Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo, khuaruahhar duhdawtnak. A nunnak tiang pek in khamtu Bawi, lianngannak sunparnak kaltak i, misual mi keimah ka mawh ah, kho lo duhdawtnak. A nunnak tiang pek in tlantu Bawi, harnak le rawlṭamnak sinah seh, hremnak le temhinnak siseh, kho lo duhdawtnak. A donghnak bik ah Kuroshi ne timi hla in Pathian kan rak thangṭhat hna lai i kan nunnak a thar in ruat ṭhan ding kan sawm hna. Nifatin kan tlon kan len kan um kan kalnak ah pawngkam nih a chuahpimi ngaihchiat khuaruahhar chung vansannak le ṭihnung ral phun zakip chungah kan pawngkam ah a thlarau thianghlim in a kan kilveng i a kan zohkhenh i lam a kan hruai zungzaltu Bawipa kan ngei. Minung kan sinak kan tei khawh lomi vawlei sualnak le vawlei sual duhnak chungah kan nunnak a liam sualnak hnga loin amah Pathian a thlarau thianghlim in a kan umpinak kha zungzal in thei ṭhan dingin Pathian sannak in kan sawm hna. Thank you. thangṭhattu fanu fapa nan zate Bawipa na thar thluachuah an pe ko hna seh. Hruaitu zawn ah khan Pu Thawng Mang kha si thiam lo deuh caah khan val peng Thawng nih khan hla a hruai te lai. A dang paoh kha cu ai thleng mi lai lo i kanmah le kan caan cio ah khan thawh khawh kan rak i zuam hna lai. Solo sak la thawhlawm kholh lai te ah khan voikhat te ka rak dir te lai, Baibal carelnak ka rak nei te lai. Kan pumh hruaitu dingah Baibal ca ka rak rel ta lai. Makka thawngṭha dal 11 cang khat in cang hra tiang kha ka rel lai. Jerusalem khua kha an hei naih cang i Oliv tlang i a ummi Bethphage le Bethani khua kha an phak tikah Jesuh nih a zultu pahnih kha a thlah hna i, Nan hmaika khua ah khin va kal u law nan va luhka te ah ahohmanh nih an i cit bal lomi laa fate hri in aa hreng komi kha nan hmuh lai. Va phoih u law hika ah hin ratpi u. Cun mi nih zeicahdah mah khakha nan tuah tiah an in hal hna ahcun kan Bawipa nih a herh i kan rak in pek ṭhan zau hna lai, tiah nan ti lai, a ti hna. Cucaah an rak kal i khuachung zalam ah cun inn pakhat innka pawngah laa fate pakhat a rak i hren ko cu an va hmuh. An phoih lioah khan an pawng i a dirmi micheu nih khan zeidah nan tuah, laa fate hri maw nan phoih tiah an hal hna. Jesuh nih a chimh hna bantuk khan an leh hna i, i kalpi ko u tiah an ti hna. Laa cu Jesuh sinah khan an ratpi i an puan kha a keng ah an danh i Jesuh nih aa cit. Mi tampi nih an puan kha lam ah khan an phah. Cun a cheu nih lo lak i thing-nge kha an va sam hna i lam ah cun an phah hna. Hosanna! Bawipa min in a rami cu Pathian nih thluachuah pe ko seh. Kan pu David pennak a ra liomi cu thluachuahnak hmu ko seh. Hosanna! Sang bik van ah khin Pathian cu thangṭhat si ko seh, tiah an ti. Thla kan cam hna lai. Lianngannak le velngeihnak he a khatmi kan biak kan Pathian, Bawipa, tuzaan lei caan hna zong na fale vialte nangmah thangṭhat kho ding in na bia an thiang dah kan phatter khawh caah na cung lawmhnak kan chim. Tuzaan le nangmah kan i thangṭhatnak ah hin Bawipa kan tuahsermi vialte kan caan hmannak vialte hi pakhat hnu pakhat in nang nih na Thiang Thlarau in kan telpi law nangmah sunparnak le lianngannak ah kan canter piak hram ko. Kan ca hramthawk lai dongh tiah nak tiang na Thiang Thlarau kan telpi hram ko tiah thihnak tho ṭhanmi na Fa Jesuh Khrih porhlawt chan in na sinah zaangfah thla kan cam Pa Pathian. Tucaan cu kan zapi dir in hruaitu val pakhat hruainak in Khrihfa labu 325 kan sang hna lai. Vancung khua vailamtah lam in ka her, ni le. ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. A thaizing ah cun Lanhtak Puai ca i a rami mi tampi nih khan Jesuh cu Jerusalem khua ah a ra lai ti kha an theih. Cucaah khuhchuk hnah kha an i put i amah don awkah khan an kal i. Pathian cu thangṭhat ko u, Bawipa min in a rami cu Pathian nih thluachuah pe ko seh. Pathian nih Israel siangpahrang cu thluachuah pe ko seh, tiah an au. Jerusalem khua chungah an va luh tikah a khuapi in an i tuai i, Hi pa hi ahodah a si? tiah mi nih khan an rak hal hna. Jesuh cu biakinn ah khan a va lut i biakinn chung i chaw a rak zuarmi le a rak cawmi kha a ṭhawl dih hna i tangka thlengtu pawl cabuai le laileng zuartu pawl ṭhutdan zong kha a leh dih hna. Annih cu Cathiang chungah Pathian nih ka inn cu thlacamnak inn a si lai, a ti, tiah aa ṭial. Sihmanhsehlaw nannih nih cun mifir khua ah nan ser cang, tiah a ti hna. Puai caan lio i Pathian biak awkah Jerusalem i a hung kalmi hna lakah khan Grik mi tlawmpal an i tel ve. Galilee peng Bethsaida khuami Filip sinah khan an ra i, Bawipa, Jesuh hmuh kan duh, an ti. Mi Fapa i sunparnak nganpi pek ka si caan a phan cang. Biatak kan chimh hna, facang ci pakhat cu vawlei ah a tuh a si i a thih lo ahcun pakhat lawng a si peng ko. A thih ta lawngah facang mu tampi a chuahter khawh. Ahopaoh a nunnak a dawimi nih cun a nunnak cu a thlau lai. Hi vawlei cung i a nunnak a hmumi zungzal nunnak ah cun aa chiah lai. Caan cu kan chawi in Pathian thangṭhatnak si lai thawhlawm kholh kha hmai rak kan chuahpiak law kan carelnak kha kan ngei ta lai. Lungtho tein nan pek lai i nan pek tik zongah nan lung chungin nan uam lai lo. Zeicahtiah hi caah hin pei Bawipa nan Pathian nih nan rian vialte le nan tuahmi vialte ah thluachuahnak an pek hna lai cu. Zeitintiah sifakmi hna cu nan ram chungah an dong bal lai lo. Cucaah hi nawlbia cu kan pek hna: Ram chung i a ummi nan unau sifak le retheimi hna cu nan kut kaupi in nan samhpiak hna lai. Siamnak hi kan chung Pathian na pe ti hna usih. Leicung ah mi tampi nih sui le ngun thil tampi hri le ṭhang ṭha ngei in khua an sa. Kei cu hi lei thil tleichan ding zei ka ngei lo. Bawipa nang lawng ka hrampi cu na si. Bawipa, maw Bawipa, nang ka sin um lo cun leicung hi ṭah ai hrawmnak men a si. Na zaangfahnak thawngin hi chan ka. ka chang kho hi ka lung ai lawm ka Bawi Jesuh. Ka hmailei ka cuan caan ah nun khawmnak ka hmu lo thinpit le beidonnak lawng an si. Sihmanhseh remruatu hawi ka zalam a ka sial piak i ka herh thawkin nitin a ka pek tawn. Bawipa, maw Bawipa, nang ka sin um lo cun leicung hi ṭa ai hramnak men an si. Na zaangfahnak thawng na chan ka chan khawh i ka lung ai lawm ka Bawi Jesuh. Leicung ah saduhthah bang tlung in kan um kho ṭung lo ram ṭha ram nuam cuan in kan vai i cui lungnuam aa lungkuai in Biang cung mi thli a hung lo. Bawipa nang lawng ka himnak na si. Bawipa, aw Bawipa, nang ka sin na um lo cun Leicung hi ca ai hrawmnak men a si. Na zaangfahnak thawngin hi chan ka chan kho i ka lung a awi ka Bawi Jesuh. Na zaangfahnak thawngin Ka chan, ka chan kho hi ka lung ai lawm ka Bawi Jesuh. Bawipa sungpar cu ko seh. Kan chaw Pathian sinah ap hna usih. Nak ah ṭhabik in lam a kan hruaitu kan biakmi kan Bawipa kan Pathian tuzan lei nangmah thangṭhatnak caan ṭha na kan pek i Bawipa na fale he tizat nangmah thangṭhat dingah Bawipa na kan chuahter caah kan i lawm. Bawipa nangmah thluachuah na kan pekmi vialte chungin Bawipa tuzan lei ah nangmah sinah thawhlawm in siseh cheuhra cheukhat in siseh chaw le va in siseh Bawipa nangmah sinin kan in pek ṭhan. Bawipa nangmah nih kan cohlan piak law Bawipa petu hna an thinlung ah an nunnak ah an rianṭuannak an khuasak tintuknak le an ṭuan kawlnak ah Bawipa nangmah tu nih thluachuahnak rak pe ṭhan ko hna. Mah bantuk in chawpek khawhnak ding Bawipa thazaang thar siseh, Bawipa fimnak siseh, ṭhawnnak siseh, Bawipa nunnak siseh, Bawipa na kan pekmi cungah kan i lawm tuk. Bawipa nangmah nih pe khotu Bawipa kan siter chinchin law hmailei zongah Bawipa nangmah thluachuah he rel zia kan thiam i nangmah sinah a ratpi zia zong kan thiam khawh nakhnga Bawipa nangmah nih tuchun kan lawm Bawipa hong kan cohlan piak law Bawipa nangmah nih pe ṭhantu hna vialte cungah thluachuahnak a thar hong kan pe ṭhan ko. Kan ta caan a tangmi vialte nangmah kut chungah hlan buin le kan chaw nangmah sinah an puin a kan khamtu Jesuh Khrih min thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Nihin Bawipa thawhṭhan ni a biakinn thiang khat tein amah thangṭhat ding a rak chuak khotu member nan dihlak zumtu nan dihlak Bawipa nih a thar thluachuahnak in pe ko hna seh. Hawi thar donnak kan nei ta hna lai zaangfahnak tein tuzan lei kan biakinn i a voikhatnak biak an telpi khotu nan um maw? a hmai tiang rak kan chuahpiak ta u law tiah kan in nawl hna. Hi le lunglawmhnak tampi kan nei. Kan hnung zarh i thawng kan thenh cia bantuk khan tuni kha mino ṭhithruainak in counseling training an nei i minung 16 renglo an i tel kho, a rak chuak khotu, a telpitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha mino lei in van chim ta kan duh. Tuzan lei Chin Hau zanriah zong hi kan kan member simi Val Cung Lian Awng nih hringtu a nu a thih kum khat tlin philh lonak ah zanriah kan hrawmhmi si. A cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Chungkhar ngaihchiami zong kha Bawipa nih in hnem ko hna seh law tiah thlaza kan in campiak hna. Thiaro chekhon siseh biakinn thiang a rak petu, beng a kuatu nan dihlak cungah Bawipa nih a thar chuan an pe ko hna seh. Thawngthanhnak te thawhbur pakhatnak palinak tiang cu ka van chim ti la lo, van zoh u law nanmah nan lung nan thleh ning cio te khan nan rak peknak lai Bawi Khrih min kan in sawm hna. Thawng kan thanh cia bantuk khan April thla chung tu thla chung hi mission lei ca mission lei ah khan thilpuan kuat ding timhtuahnak kan neih bantuk te khan tuni zong a cung tiang bok te khan in chiah piak ko hna. Ka zawn te khin nanmah le nan hruk ei khawh ti lomi te kha te a ṭha deuhmi paohpaoh kha nan rak putnak lai kan in sawm hna. Hmaizarh tiang zarh nolh tang rih ti zarh hnih chung te a caan um rih khi tik zongah khi caan tiang ah khin nan rak chuah cio nak nan kut nan rak samh cio nak lai Bawi Khrih min kan in zan khat riak in mino mino hniang hrawng um lai a hlan kan tin timhtuahnak rak nei cio u law a caan a phak lai ah khin ti a ṭih cia tein a kalnak caan siseh a riahnak hmun zong kha thawngthanh khawh kan i zuam te lai. Cun mino hi zeitin la Pathian le an i pumpe ngaingai. Annih hi zan chiar te nikhat ni zan paoh khi Bible study an nei peng. Khi ah khin aho paoh sawm kan si. Mino theng si loin ti Bible study tu huammi paoh kha ti nikhat ni zan ah khin Bible study ah chuak ve cio law tiah kan in sawm hna. Cun EC upa kha ka in van in sawm ṭhan hna kan duh. EC Bible study hi kan thazaang a der ngaingai. EC upa si deuh simi ti ai thei komi kha cu ti ningani zan ah khin kan nei i thlakhat chungah voi hnih te lawng si aho paoh Pathian bia i ruahṭi ding in hika zawn kan in sawm hna. Khawh cun member luh kong te zong kha ka van nolh ṭhan lai. Member luh hi thlakhat chungah khin a zarh thumnak te ah khin hika zawn zungkhan te ah hin member form te phi i Khrihfabu kan i ṭhithruai ning te kha president siseh pastor nih khan hrilhfiahnak an nei lai i a zarh donghnak thla ah khin pastor nih hika zawn tein thlacam piaknak an ngei te lai. Zeitin hmaizarh khi member luh a duhmi nan um si ahcun hika zawn zungkhan tiang rak ra u law form te kha rak phih u tiah kan in sawm hna. Cun pumh dih ah khan ti chikkhat te kan Kawlram zeitin har tuarmi lihninh ruangah khan EC meeting kan biakinn ah kan nei lai caah khan ti EC upa vialte si hna seh kan ruahnak an petu kan pastor te kha pumh dih ah rak kan tangpiak ta u law tiah kan in sawm hna. Cun hmaizarh caan hmannak te zong kha van zoh ta u law hmaizarh Easter Sunday caan hmannak te ka zawn in van ṭialmi te kha pastor pa zong kha a rak in chawnh cang ko hna lai. Pathian thangṭhatnak hmun an rak chuah cio nak lai Bawi Khrih min kan in sawm hna. Nithum zan pumh kha Val Isaac Cin Hmung nih a kan hruai lai i a kan thawngṭha kan chimtu ding hi missionary kan thlahmi kan saya pakhat a simi saya Hmil Sang nih khan thawngṭha a kan chimh lai. Aho paoh pumhnak hmun ah Zoom in an rak chuah cio nak lai Bawi Khrih min kan in sawm hna. Zarhteni nubu pumhnak zong kha a hmun cu Pu Duh Tling Mang inn si lai i caan tlaitu kha Pi Tin Dim si lai i thawngṭha chimtu kha kan pastor Reverend Thawng Kung si te lai. Tuzan lei Chin Hau town che kha bulletin kha kan palh sual le te John group si lo khan Luke group nan si te lai timi te kha van chim ta kan duh. Cu vial cu kan thawngthanh khawhmi si seh law kan hrelh sualmi si cun chairman sin pek khawh ṭhan kan i zuam te lai. Lungnak tampi kan nei. Kan zapi Bawipa hmai kun hna usih. Vanmi hna nih a thiang, a thiang, a thiang tiah an thangṭhat i zungzal a nung i a thiang tukmi kan Pathian, kannih vialte a kan daw i nunnak tlawttlau lo dingin a kan kilveng i zungzal nunnak tiang a kan hrawmhtu kan Pathian, na cung kan lung ai lawm tuk. Na min thiang kan in thangṭhat. Tuchun ni caan ah na tlang thiang ah kai kho ding in caan ṭha nunnak na kan pek caah kan i lawm. Hika hmun le hma Korea ram ah cawng kawl kho ding in, ṭuan kawl kho ding in, khuasa tuntu kho ding in nunnak na kan hlanh caah kan i lawm. Na min thiang kan in thangṭhat. Kan nunnak hrampi na si, kan sining a ngeitu na si, zohkhenhtu, conghramtu, kan sining zeizong tiah thluachuah he a kan hruaitu, lam hmuhsaktu na simi cungah kan i lawm tuk in na min thiang kan in thangṭhat. Kan Pathian tuchun nangmah thawhṭhan ni thiang zongah hin kan sining bangin na ke hram ah kan ra ṭhan. Nang nih kan cohlang law kan sual kan palhnak bang lehrul loin na thluachuahnak kan pe ko sawh tiah na zaangfahnak hal in thla kan cam. Kan biakmi kan Pathian nung tuchun ni ah na tlang thiang i kan rak rat tikah hin micheu cu lunglawmh thanuamnak he thluachuah relbun a rami zong kan um hna lai i nangmah cu thluachuah hrampi na sinak kha fiang tein kan theihter ṭhan law kan thluachuah hmuhnak kan i lawmhnak hi karhter ko sawh tiah na zaangfahnak hal in thla kan cam. Cheukhat cu ngaihchia lungkuai in le sunghzatlaknak he harnak he phurrit he a rami zong kan um ko lai. Kan Pathian nung nangmah ah kan thilrit vialte a ṭhum kho kan si i nangmah cu kan sining dihlak ai hrawm zungzaltu kan Pathian na sinak le nangmah cu a kan hnemtu nangmah cu kan teinak na sinak kha a thar in kan hrawmh ṭhan law na ṭhawnnak na thilti khawhnak kan cungah langhter ṭhan ko sawh kan hnem law kan pom hlawm ko sawh tiah na zaangfahnak hal in thla kan cam. Na tlang thiang i kan rak ratnak hi kan rat leinak in kan kir lei ah hlawknak tampi a ngeimi chingchiah awk a tlakmi ni le caan ah kan hman khawh nakhnga ca dingah kan bawm ko sawh tiah na zaangfahnak hal in thla kan cam. Kan Pathian nung CMC Khrihfabu hi tuchun ni tiang nangmah nih na hman i na cawisan i na thawngṭha karhnak ding caah na sunparnak a langhnak hnga ding caah na rian thiang caah na hman cuahmahmi a si caah kan i lawm tuk in na min thiang kan in thangṭhat. Bawipa, hi Khrihfabu nih ai timhtuahmi kumkhat chung ai hmaithlakmi a rian zong nangmah nih Bawipa na cawlcang lila i nangmah nih Bawipa tluannak na kan pek i rianṭuannak department kip ṭhithruainak nangmah nih thlaw na chuah i tuchun ni tiang kan hruaitu nangmah na si caah na min thangṭhat in um ko seh. Bawipa, hi na rian thiang hi nangmah lila nih ṭuan ko sawh. Hi rianṭuannak caah hruaitu vialte rian na khinhmi hna nangmah nih damnak pe ko sawh hna. I pakhatnak thinlung pe hna law, maw kan Pathian nung, hi Khrihfabu hi ning le cang tein taksa thinlung thlarau in a dammi na sunparnak a langhtertu hruaitu ṭha an si khawh cio nakhnga ca dingah an i timhtuahnak vialte, an ṭhithruainak vialte nangmah nih thlawchuah ko sawh ti na zaangfahnak hal in thla kan cam. Kan Pathian nung minung an si caah Bawipa an ngaihchiat caan, an lung a dongh caan, Bawipa nangmah rian caah sungzatlaknak an ton caan thil tampi um lai. Nangmah nih chingchiah piak ko sawh hna. Na thluachuahnak he an hmailei nun lamthluan ah nangmah nih lehrul ko sawh hna tiah an caah thluachuah ham in thla kan cam. Kan Pathian nung hi Khrihfabu chungah member dihlak maw kan Pathian nangmah nih kan philh sawh hlah, lam kan hruai ko sawh. Hika hmun ah Bawipa rian kong ah siseh, um ṭhuttonak visa kong ah siseh, Bawipa sianginn kainak kong ah siseh, zeizong tiah nangmah nih kan hruai law, tluannak kan pe law, na thluachuahnak kan relter law, hi hmun na ram hi kan caah taksa in kan i lehthal cionak hmun siseh law, Bawipa nangmah thlarau hrimhrim in puitling nun kan i chuahnak hmun le hma ah cang hram ko seh tiah na zaangfahnak hal in thla kan cam. Rianṭuan nun pawcawmnak caah maw kan Pathian nung rian ṭha pe cio ko sawh hna. Maw kan Pathian nung siangkaimi fimcawnnak kongah na bia cawnnak kongah na van fimnak he nangmah nih thuam hna law na vawlei fimnak nangmah nih pe ṭhen ko sawh hna tiah an ca thluachuah ham in thla kan cam. Kan Pathian nung hi hika Korea ram le hmun i kan hong umnak Bawipa rianṭuannak hi pumpak chungkhur khar Khrihfabu ca lawng si loin miphun ca hrimhrim ah mi ṭhahnem kan si khawh ve nakhnga ca dingah na thluachuahnak kan relter ko sawh tiah Khrihfabu member dihlak ca na thluachuahnak ham in thla kan cam. Maw kan Pathian, hi um ṭhattonak kongah, hi visa kongah lungre theimi vialte hna nih Bawipa tlaihkhihnak kongah siseh, lungrethei lo tein an timhtuah cuahmahmi process chungah hin nangmah nih thlawchuah law, maw kan Pathian nung catlap pakhat hnu pakhat cungah nangmah nih bia chim law, visa Bawipa duhning bantukin timhtuah ning bantukin a hmu kho an si khawh cio nakhnga ca dingah na zaangfahnak kan in hal ko. Maw kan Pathian nung hika hmun ah nawl ngeitu hna, hika hmun ah ṭuanvo ngeitu hna, cozah, Bawipa rianṭuantu vialte hna an dihlak cungah Bawipa nangmah nih rian ṭuan law hi kan miphun hika Bawipa kan nih caah bawmchantu ṭha an si khawh ve nakhnga ca dingah na zaangfahnak hal in thla kan cam. Kan Pathian nung Khrihfabu chungah thluachuahnak Bawipa na kan pekmi thluachuahnak te le fa rosung pomcawi dingin ni le thla ai zohmi hna pumlawng loin ummi hna chungkhur khar hna cah thla kan cam. Maw kan Pathian nu nangmah nih tikcu le caan na kan pekmi chungah lunglawm thanuam tein Bawipa muihmai ai hmu i ai pomcawi kho an si khawh nakhnga ca dingah na zaangfahnak kan in hal ko. A karlak ah i rawk sawnnak Bawipa zeidang thawngpang chia i khawndennak kan neih sualnak hnga lo nangmah nih Bawipa hi pumlawng lo ummi vialte kan nu le hna chungkhur khar hna kilveng ko sawh hna nikhua caan ṭha pe ko sawh hna tiah na zaangfahnak hal in thla kan cam. Kan Pathian nung taksa an dam lomi vialte hna ca zongah thlacam kan duh. Maw kan Pathian taksa in damnak tling an hmuh khawh nakhnga ca dingah anmah le na thlopnak hmunhma cio le an i thlop ning zawtnak cio ah nangmah nih rian ṭuan law nangmah nih bawm hna law CIT rawl an hmanmi cungah nangmah i phuang law damnak sibawi ṭha na sinak kha tette a khang kho an si khawh nakhnga ca dingah bawm ko sawh hna. Na thilti ṭhawnnak na kutcak i langh ko sawh te na zaangfahnak hal in thla kan cam. Kan Pathian nung cuticun hika hmun ah Bawipa Khrihfabu chungah lungretheihnak vansannak an ummi chungkhur khar hna, tlaihkhihnak a tongmi thonginn ah ummi hna, Lianlian pa siseh, kan hawi dawt Ngun Ceu Hu siseh, Bawipa an caan thla kan cam. Nangmah nih Bawipa ṭanpi ko sawh hna. Hi thonginn hi an caah har hmanhseh, lungretheihnak vansannak si ko hmanhsehlaw, nun hi fiang tein an pemh an hmuh chinchinnak ah cang hram sehlaw, maw kan Pathian nung taksa in luatnak kan herh. Nangmah nih luatnak pe ko sawh hna. Thong lei ah Bawipa rian a ngeitu vialte hna, cozah palik hna si hna seh, zeizong vialte cungah nangmah bawmh hal in thla kan cem ko. Nangmah nih Bawipa kan cungah hi kan nau le hna, kan hawidawt le hna an cungah hin Bawipa dawtnak zawnruahnak thinlung an neih khawh nakhnga ca dingah bawm ko sawh hna tiah na zaangfahnak kan in hal. Maw kan Pathian, cuticun hika hmun an lianliam pa hna hi meithla chungah Bawipa interview a chuak ding an si caah atu ten caan hna hi Bawipa tlamtling tein chungkhur khar he luatnak an hmuhnak ah cang hram seh ti hi Bawipa sadu kan that. Nangmah nih bawmhnak a um lo ahcun minung tuaktannak lawng in tlam a tlin lai lo caah nangmah nih bawm hna law Bawipa luatnak caan ṭha pe ko sawh hna tiah na zaangfahnak hal in thla kan cam. Hi Ngun Ceu Hu zong Bawipa minung lei kap cun kan lungre a thei, sihmanhseh Bawipa zeizong vialte cungah nawl a ngeitu nangmah na si caah bawm ko sawh. Maw kan Pathian, hi a ton sualmi thil nih hin a nunnak ah fak tuk in harnak a pek sual nak hnga lo nangmah sinah bawmh hal in thla kan cem. Tawlreltu chungkhur khar hna tuaktannak a thiammi chimrelnak zeizong vialte nangmah nih thlawchuah ko sawh. Caan rau lo ah luatnak a hmuh khawh ve nak hnga ca dingah na zaangfahnak hal in thla kan cem i taksa luatnak lawng si loin thlarau hrimhrim in luatnak an hmuh khawh nak hnga ca dingah kan bawm ko sawh te na zaangfahnak hal in thla kan cam. Kan Pathian nung hi Khrihfabu nih Bawipa na rian a ṭuan cuahmah mi mission rianṭuannak ca zongah nangmah sinah bawmh hal in thla kan cem ko. Missionary hna nangmah nih hmang cio ko sawh hna. An i timhtuahmi anmah le an cawlcanghnak cio le an chimrelnak cungah i phuang law nangmah nih hmang hna law thlarau tlau tampi a tlai khomi an si khawh nakhnga ca dingah na fimnak in thuam hna, ralṭhatnak pe hna, ralrin thiamnak pe hna, nangmah nih an kephau Bawipa an bia an hla hi hruai hna in thlawchuah hna law na thawngṭha karhnak ding caan hriam ṭha bangin hmang ko sawh hna tiah hika hmun tein an caan thla kan cam. Hika hmun ah Bawipa rianṭuantu committee vialte hna timhtuahnak vialte nangmah nih thlawchuah ko sawh. Maw kan Pathian, na rian caah saduhthah lianpi a suaisam khomi, chunmang a manh khomi an si khawh cio nakhnga ca dingah na zaangfahnak hal in thla kan cam i maw kan Pathian nung cuticun hi rianṭuannak nih hin na sunparnak a langhter khawh nakhnga ca dingah hi Khrihfabu le mission rianṭuannak hi thlawchuah ko sawh tiah hika hmun tein thla kan cam. Khrihfabu nih kan herh tukmi nangmah thangṭhatnak i pumhnak hmun le ma inn le lo kong zongah kan in hal ṭhan ko. Kan Pathian caan rau lo hrim hrimhrim ah nangmah thangṭhatnak biakinnpi zong kan hmuh khawh nakhnga ca ding ah hin bawmh kan in hal. Tawlreltu committee rianṭuannak vialte nangmah nih thlawchuah ko sawh. Nangmah nih Bawipa hruai hna law, lungkhatnak pe hna law, caan rau lo ah Bawipa a tak in na kan pekmi hmun le hma chungah nangmah kan in thangṭhat khawh nakhnga ca ding ah nangmah nih kan bawm ko sawh, na thluachuahnak kan relter ko sawh tiah hika hmun te hin thla kan cam. Kan Pathian nung cu lawng si lo, hika hmun ah Bawipa na zaangfahnak hal in thla kan cam ṭhan ko. Khrihfabu chungkhur khar pumpak pakhat cio nih kan herh ning ai dang cio lai. Bawipa kan in hal thiam lomi thil tampi um lai. Nangmah nih Bawipa hi Khrihfabu chungah member dihlak nih taksa lawng in si loin thlarau hrimhrim in a rummi ai letthalmi kan si khawh nakhnga ca dingah na thluachuahnak kan in hal i maw kan Pathian nung a ra laimi caan chung zongah hi chusuk camping hna le Bawipa thlarau lei nih hliphuahnak ding caah Bawipa biatak tein cawlcangh cuahmah lio a si. Hi zong hi Bawipa nangmah nih kan theihpi law tlamtling tein nikhua caan ṭha kan pe ko sawh. Cawnpiaktu sawmmi Sia Enok pa te a nunnak nangmah nih hmang, nangmah nih a tak in a cungah bia ruah ṭhan law kannih ca hlawknak um khawh nakhnga tikcu le caan chungah nangmah nih Bawipa nikhua caan ṭha kan pe law zeidang dawnkhantu thil um sual nakhnga lo nangmah nih Bawipa kan program kan caan vialte kan hruai ko sawh tiah na zaangfahnak hal in thla kan cam. Kan Pathian nung tuchun ni le caan hna hi nangmah Bawipa vawlei na rak len lio ah hi Jerusalem khua ah sunparnak he na rak luh camtuak Palm Sunday in caan kan hman a si. Kan nunnak ah hin nangmah cu siangpahrang na sinak kha zungzal in kan theihter ṭhan law tuchun ni i nangmah kan in thangṭhatnak le na hmai kan rak kunnak hi nangmah nih sullam ngeihter ko sawh. Na thawngṭha chimtu ding na salpa hi pastor pa zong a nunnak nangmah nih hmang ai timhtuahmi a bia a hlan hai nangmah nih thlawchuah ko sawh. Hi nangmah nih Bawipa Khrihfabu ṭhihruai ding in tu lio caan ah chiti na thu in a hmanmi a si bantukin a chungkhur khar siseh amah pumpak zong Bawipa nangmah nih thlawchuah ko sawh. Na bia ruah law Bawipa thinsau lungfual a herhnak ah thinsau lungfualnak pe law Bawipa khuatuaktan thiam a herhnak ah na fimnak in thuam law maw kan Pathian um Khrihfabu hi taksa thinlung thlarau in a dammi ah kar a kan hlanpi khawh ve nakhnga ca dingah hmang ko sawh tiah na zaangfahnak khal in thla kan cam. Atu lio hna i taksa in a dam deuh lo caah nangmah nih damnak tling kan pekpiak ko sawh. Ai thlopbulnak ah nangmah nih Bawipa damnak tling he lam hruai law Bawipa caan sau a kuah sual nakhnga lo Khrihfabu hi damnak tling he Bawipa a kan ṭhihruaitu si khawh nakhnga ca dingah na zaangfahnak kan in hal ko. Kan sining kan zeizong vialte hi nangmah kut thiang chung kan in chanh. A ra laimi kan program siseh tuchun ni i nangmah kan in thangṭhatnak a tang rihmi kan caan pumpak pakhat cio upa bik in ngakchia bik tiang kan sining kan zeizong te na kut thiang ah chan in khamtu na fa Jesuh min in toidornak in thla kan cam kan bia kan Pathian. Amen. Chan le caan sunglawi ka petu kan biakmi Pathian hmasa bik ah thangṭhat si ko seh. Tuni ka sak dingmi hla cu Ananda a chittu timi hla a si lai. ကျွန်ုပ် သခင်ရဲ့ ရင်မှာ ပွင့်တဲ့ပန်း၊ ကျွန်ုပ် Sunparnak cu ko seh. Caan cu thawngṭha kan hrawmṭinak caan si lai i tuzan lei thawngṭha a kan hrawmtu ding kan pastor pa Reverend Thawng Kung kutbengh buin kan zapi sawmṭi hna usih. Nihin a sunglawi tukmi Palm Sunday ah Bawipa tlang thiang ah a rami zumtu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha hmasabik ah hun chim ka duhmi a si. Atu bantukin nikhuachia lakah damnak a kan petu, lawmhnak a kan hlantu kan bia kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. CMC ka kan i pumhnak chungah ka hun ngiat tawn ve i zarh hnihnak hi cu Pathian nih khin zeitin ti khin kan thinlung chungah rian a ṭuan rua ti khin ka ruat. Nikhua a chia ngai, sinatein minung kan hun thawkka hrawng khan kan tlawm ngai ko. A duhsah tein caan a hung phan i biakinn khat tein kan si ṭhan. I Pathian thluachuah kan tincomi zarh le ni khi kan hun rel tikah nikum ah siseh, tukum zongah siseh, a zarh hnihnak i thawhlawm kan hmuhmi hi zarh dangnak ah khin a ṭhahnem deuh. I kan nu lei March thla zarh hnihnak i kan hmuhmi cu 125 bak a phan, 125 a lonh i kan khuaruah zong khi a har. I cucu zarh hnihnak i thluachuahnak kan tincomi a si i kan thlahlawh kan thawh caan zong a si ko lai. Pathian sinah caan hmaan tein kan chimnak caan zong a si men lai i nihin zong zarh hnihnak kan phak te a si tikah atu bantuk tein Pathian thluachuah kan tinco kan rel ṭhan tikah hin lunglawmhnak lawng te a si. Nu le pa hawikom dawt fanu fapa vialte nan dihlak cungah kan i lawm ti kha hun chim ka duhmi a si. Kan theih bantukin nihin ni cu Jesuh Khrih Jerusalem khua ah sunglawi ngai in a luhnak ni le caan te kha a si. I Mirang holh in Palm Sunday an ti i kuhchuk hnah kha an i put i Jesuh Khrih kha siangpahrang bantukin an don caan te kha a si i sunglawi tein Jerusalem ah an thangṭhat a luh lio caan a si ti kha zapi nih kan theihmi a si. Hmaizarh ahcun a thawh ṭhan, a thi a thawh ṭhan zarh kha a si lai. Ningani hi sianginn ka kai ni a si i Jesuh Khrih a thih ni bak khi sianginn class kan ngeih ni a si i ca ka cawn zong hin kaa nuam lo. Sianginn khi ningani fatin kha kai a si tikah a caan ahcun thla zong khi special tein thlacam caan zong khi a um lo. I Laitlang ah kan sunhsak tukmi ni le caan a hun si tikah ningani hna phak ahcun ho paoh kha ramlak ah maw thingkung tang te ah maw inn tang te ah maw thla kan cam i caan kan hmang i kan thinlung te kha Pathian sinah kan pek i Pathian sinah lawmhnak bia kan chim, amah hmaika ah sual ngaihchihnak kan chim i cuti cun rawl a ul khomi nih rawl an ul, thla a cam khomi nih thla an cam i caan kan hmang. Hika hmun ah kha bantukin sianginn a kai lomi zong kan dihlak in rian kan ṭuan dih. Khi tikah kan duhning khin caan kan hmang kho lo i Jesuh Khrih kan ca i a thihnak caan te khi Khrihfabu nih khin suaisam thiam khi a si lo. Hun sersiam awk khi a ṭhat lo tikah hin siarem lo bu te ah khin Korea ka um chung hi cu tihin caan hman a hau lai ti hi ka ruah tikah kan thinlung te cun pekchanhnak cu kan ngei cio na tiin Khrihfabu mi nih atu bantukin caan kan ngeih khawh lo tikah hin ka sia a rem lo ngai. I Korea nih an sunhsak le sunhsak lo cu ka thei lo i kannih cu Laitlang te a rami kan si i kan biakinn le kan inn le kan lo le kan hmunhma te kha kan thinlung ah um peng tikah hi zarh kan phak fate hi ka thinlung ah hin phundang te khin aw Bawipa ka ngaithiam timi khi Pathian sinah hin ngaihthiam ka hal zungzalmi a si. I voikhat cu ningani siang ka kai lo ni ah rian ka ṭuan i kaa fa sak tuk. Kaa pumh tawnmi ni ah zei ruang dah rian ka ṭuan hnga ti kha keimah le keimah khi ka lung a fak i hi zarh tuzarh kha a si cang i Pathian hmaite ah rian kan ṭuan pah bu a si zongah siang kan kai pah bu a si zongah na thinlung te kha Pathian sinah thla rak cam ve law ti kha ngaihchihnak he Pathian sinah lawmhnak bia zong rak chim cio hna usih law ti kha hun chim ka duhmi a si. Nihin kan dihlak te ruahṭi awk i Cathiang aa thimmi kha hika ah kan pumh hruaitu nih a relmi kha kun rel ṭhan ko lai. Hihi thawngṭha pali nih a dihlak in a ṭial dih i tuzing ka rel hnga dingmi hi Mathai thawngṭha chungah a si lai. Mathai thawngṭha a ngan 21 caang khat in ka rel lai. Jerusalem khua kha an hei naih cang. Olive tlang in a ummi Bethphage khua kha an phak. An phak in Jesuh nih a zultu pahnih kha a hmaiah a hei thlah hna i, Nan hmai khua ah khan rak kal u law laa pakhat aa hrengmi nan hmuh lai i cu laa sinah cun a fate kha a um lai. Cun nan phoih lai i ka sinah cun nan ratpi hna lai. Mi nih zeimaw tiin an in ti hna ahcun kan Bawipa nih a herh tiah nan nan kan Bawipa nih a herh tiah nan ti nan ti hna lai i an in lakter ko hna lai, tiah a ti. Hi thil hi profet nih Zion fanu cu va chim u law na siangpahrang cu nangmah lei ah a ra lio. Amah cu mi nunnem a si i laa cung laa cu a hun i cit, laa note a hun i cit va ti u, tiah a timi tlinternak caah khan a si. Cucaah a zultu hna kha hmaiah cun an kal i Jesuh nih a chimh hna bang khan an tuah. Laa le a fate kha an ratpi hna i an puan kha an danh hna i Jesuh cu aa cit. Mi tampi nih an puan cu lam ah an phah hna i a cheu nih thingnge kha an sam hna i lam ah cun an phah ve hna. A hmai i a kalmi hna le a hnu i a zulmi hna cu an bu ning piin an au i, David fapa, David fapa cu thangṭhat ko u. Bawipa min in a rami cu Pathian nih thluachuah pe ko seh. Pathian cu thangṭhat ko u, tiah an ti. Jerusalem khua chungah an va luh tikah an khuapi in an i tuai i, Hi pa hi aho a si? tiah mi nih khan an rak ti hna i, Hi pa hi Galilee ram Nazareth khuami profet Jesuh a si, tiah mibu nih khan an leh hna. Jesuh cu biakinn ah khan a va lut i biakinn chungin chaw a rak zuarmi le a rak cawmi kha a ṭhawl dih hna. Tangka thlengtu pawl cabuai le laileng zuartu pawl ṭhutdan kha a leh dih hna i annih cu Cathiang chungah Pathian nih ka inn cu thlacamnak in a si lai a ti tiah aa ṭial. Sihmanhsehlaw nannih nih mifir kua ah nan ser cang tiah a ti hna. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Ah, hika ah sunglawi ngai in Jesuh Khrih cu Jerusalem khua a lut ti kha ah, kan hmuhmi a si. I Jesuh Khrih a tuanbia kan theih dihmi a si cang i kan caah tuanbia menmen kha a rak si lo i nihin ah a luan ciami kum thong hnih leng i a cangmi kha kannih nih kan chan ah nihin kan nunnak ah zeidah ṭhathnemnak a um timi kha kan ruah dingah thazaang kan lak dih dingah hin sawm kan duhmi hna a si. Jesuh cu Jericho in aa thawh i Jerusalem lei ah cu khua karlak ah a ummi hna cu Bethphage khua le Bethany khua a si. Jerusalem le Bethany khua cu meng hnih hrawng lawng aa hlatmi a si, lam naite a si. Lam naite a si i cu ahcun hmai ah Jerusalem cu an hun naih tikah zultu pahnih hna kha a thlah hna i va kal u law lampi ah laa fate nan hmuh lai a ti. Tunai Mathai nih a ṭialmi ah khan laa a nu le a fa bantuk kha a chim. Sihmanhsehlaw ka dang Luke thawngṭha le Mark le Johan chungah laa pahnih kha an chim lo caah khan laa hi pahnih si loin pakhat a si ko lai ti kha an chimmi a si. Zapi nih hi thawngṭha pali nih a chimmi a si ti kha hika ah khin kan hmuhmi a si. I kan theih bantukin Jesuh Khrih nih a hmanmi cu laa a si. Hlanlio an rak hmanmi cu rang le laa a si i laa cu misifak nih misifak nih an hmanmi a si. Rang cu mirum le misikho nih an rak hmanmi a si ti kha kan hmuhmi a si. Jesuh Khrih nih Aa thimmi cu sifak thil, sifakmi nih an rak hmanmi kha a si ti kha siangpahrang le bawi le mirum nih an hmanmi rang kha a hmang lo ti kha hika hmun ah kan hmuhmi a si. Solomon hi rang tampi a ngeimi a si. Sihmanhsehlaw cu rang cu zumhtlak zumhtlak an si lo. Rang cu an thinlung kha la tluk in a nem lo, zumhtlak an si lo caah a zumhmi cu zei a si? La a si ti kha Solomon a nunnak zongah kan hmuhmi a si. Cun la cu zeidah Jesuh Khrih nih a hmanmi la hi zeidah a thimnak a si ti cun la cu minung nih kan hmuhnak kan mit nih a hmuh khawhnak pinlei tiang khin a mit a ṭha hmuh khawhnak a ngeimi a si a ti. Cucaah Jesuh nih la aa cit tikah aa citmi zong cu hrem lomi a si. Sihmanhsehlaw aa citmi la hi khoika tiang a hmu khomi a si ti fiang tein a zumh ruangah Jesuh nih hin la aa citmi a si. Hi nih hin a kan langhtermi cu hmailei kan nunnak ah zeitiang dah kan hmuh khawh, Satan rianṭuannak kan hmai a cangmi thil vialte kha zeitindah kannih nih kan hmuh khawh lai ti kha hika hmun ah a kan cawnpiakmi a si. Cun hi la hi khika ah ka ṭialmi khi a hme tuk i zaangfahnak in Mirang ca ka ṭial tikah ka ngaithiam u law ka relmi ca kha Mirang ca a si tikah khan Lai ca vun vun rel a vun ti ah khan a sau tuk tikah khan a tawinak a tawi tal a tawi kho hama tiah ka ruah ruangah khan ka ṭialmi kha tikhin ka hun copy mi kha a si mu. I la cu Jesuh Khrih nih a hman tikah aa thim tikah hin sullam tampi a ngei. Sullam tampi a ngei. I hika ah la a holhmi Thiang Thlarau nih a holhtermi la zong kha a um i cucu Balaam nih aa cit tikah la kha aa cit tikah a duhnak ah a duhnak ah ka kalpi lai tiah a ruah sihmanhsehlaw lampi ah Thiang Thlarau nih Pathian nih a chimh tikah a hrial lengmang i voithum tiang a hrial i a donghnak ah cun lamlai ah Thiang Thlarau nih a hun ton tikah thil kha a cangmi kha Balaam nih aa citmi la kha a holh cang. Zei ruang dah fahnak na ka pek timi kha ka chim duhmi cu Jesuh Khrih nih la aa thim tikah la hi Baibal chungah sullam a ngei tukmi a si ti kha hika hmun ah kan hmuhmi a si. Cucaah siangpahrang cu Zekhariah a ngan pakua chungah a me pakua chungah i lawm tuah, i lawm tuah Zion fanu timi kha tunai i Biakam Thar i kan rak relmi kha hlan lio i siangpahrang a ra dingmi cu la aa cit lai, toidor tein la cungin aa cit lai, la fano te kha a rak i cit lai tiah a tlinnak caah khan hi la te hi a rak i thimmi a si ti kha kan hmuhmi a si. I la fate kha a rat tikah David fapa David fapa cu thangṭhat si ko seh, a sang bik van ah khin thangṭhat si ko seh, Hosanna, Hosanna tiah an au ti kha tunai ah kan rak relmi a si. Hika ah Hosanna ti cu atu ah hin kan khamh ko sawh ti kha zaangfah nawlnak a si. Zeiruang dah zaangfah an nawl ti si ahcun Rom kha lio caan ah Rom mi hna nih an pen tikah an uk tikah luat an hrem tuk hna, an thinlung re a thei tuk, tha a ba tuk tikah luatnak hmuh an duh. Bawipa kan khamh ko sawh, Hosanna, Hosanna tiah kan au, an aumi kha kan rak relmi a si. Hosanna ti cu Hallelujah tinak nak khin a sunglawi deuhmi ṭahpa in temtuarnak fak tuk in a chungah um tikah Bawipa ka khamh ko sawh tiah aunak aw khi a si. Hallelujah timi cu Bawipa thangṭhatnak a si tiah kan theih bantukin Pathian sinah lunglawmhnak kan chim tikah Hallelujah tiah kan au. Sihmanhsehlaw Hosanna ti cu harnak a tongmi, namnehnak a tongmi hremmi hna kha khamhnak le luatnak hmuh duh ah khan Bawipa kan khamh ko sawh atu ah hin kan celh ti lo tiah an aunak aw a si ti kha kan hmuhmi kan theih khawhmi a si. Next i sunglawi in an luh tikah zeitindah a lut lai timi kha zeitindah siangpahrang luh ning le atu hlanlio Rom siangpahrang luh ning le Jesuh Khrih Jerusalem khua a luh ning kha aa dang tuk. Hlanlio i Rom ralkap pawl khuachung ah an luh ahcun a tlawm bik ralram ah minung 5000 a that khomi an si. A tlawm bik minung 5000 kha an thah hna. Cu an thah hna i an rak ṭin ah khan a hnu a hmai ah rangleng kha an i cit hna i cu ahcun ralkap pawl nih an zulh hna. Cu tikah an hmai ah khin mei te khi an khanghpiak i tlangbawi pawl nih khan an conglawmh. Cu ahcun zeitin si thong a tlami pawl kha khika ah nan ṭialmi khan hmuh ko lai i sahrang kawm chungah khan siangpahrang lawmhnak ding caah cu mi hna pawl cu sahrang kawm chungah khan an paih hna, nuamhnak ca an paih hna. Ṭih a nung taktakmi khuachung luhnak khi a si. Ral an tei tikah minung 5000, a tlawm bik minung 5000 a that khomi pa lawng kha khuachung ah siangpahrang don in don si. Cucu hlanlio Rom pawl nih an tuah lengmangmi a si tikah hremmi hna minung caah cun siangpahrang a rak lut cang lai ti cu minung pa zeizat dah sahrang kawm ah a kan paih lai i minung zeizat dah kan thi lai timi kha thinphang thlarau in an um i cu lio caan ah cun zeidah an her ti si cun khamhnak le luatnak kha a herh tukmi an si. Sihmanhsehlaw Jesuh cu a luh tikah cun a hnu a hmai an zoh tikah ahohmanh rang aa citmi an um lo. Ahohmanh rang aa citmi an um lo. Late kha aa cit i dai tein an zulh ti kha kan hmuhmi a si. Cucaah vawlei siangpahrang luhning le thiang Jesuh Khrih kan cung i nemnak le daihnak le lawmhnak he kan sin i a luh hi zeitluk in dah aa dan ti kha hika ah kan hmuh khawhmi a si. An puan kha an phahpiak hna. Puan khi Jesuh Khrih chan lio i an hmanmi puan cu khi bantuk te khi si. A kikili a ummi a si i cu a kikili a ummi kha a huh zong an i huh, an i homh zong an i homh. Cun khual an tlawn tikah zan zong an i phah. An khua a sih tikah khi an i homhmi a si, an lu an i khuh. An lumnak caah, an i vennak caah zeizongza vialte an pum ca himnak le lawmhnak caah an hmanmi puan a si. Cu puan cu Jesuh Khrih la fate aa cit i a puan lam ah an phahpiak ti kha kan hmuhmi a si. Hihi siangpahrang ukhnihnak a ngan pakua chungah Jehu siangpahrang kha siangpahrang a ṭuan bakin an rak phahpiakmi puan a si ve. Hi puan phahpiakmi nih a langhtermi cu a sunglawimi siangpahrang na si tiah tinak a si. Nawl a ngeimi, kan ca i nawl a ngeimi siangpahrang na si tinak hi a si. Hika ah hei tuak hmanh u law an caah khi khual an tlawn tik an hmanmi le an nunnak caah a biapi tukmi kha a dihlak in a dihlak in an pek dih. Hebrew holh ahcun thalit an ti i mah puan te khi cu hi puan te kha an ngeihmi dihlak khi a si. An ṭhatnak, an chiatnak, nitin an hmanmi kha mah puan bak kha Jesuh Khrih caah an phahpiakmi kha a si. Nihin ah hi tuanbia kan zoh a si ahcun Jesuh Khrih kan Jesuh Khrih caah an sining dihlak kha an pek. An sining dihlak kha an pek dih. An ngeihmi a dih umnak in an pek dih. Jesuh Khrih caah an phahpiak. A caancaan ahcun kannih hi Jesuh Khrih caah, Khrihfabu caah he tiah thazaang kan i pe len, kan i forh len. Sihmanhsehlaw mah tiang lawng hi keimah hrimhrim zong ka si. Caan tampi ahcun Pathian hmai ah thongkhat ca kha kan hei thlak ko cu mu. Phaisa thawhlawm a thla ve tiah rak ka ti hna seh thawhlawm cu ka thlak. Fangkhat cu nihin ah, ah sorry, thongkhat cu kan thlak i thongkhat hi ka thlau zongah ka zeihmah poi lo. Keimah ka sifak pa nih hin na zeihmah poi ve lai lo. Na zeihmanh a poi lomi kha Pathian hmai ah kan pek lengmang ko cu. Na thlau zongah na fa na fale kha thongkhat ṭhen law zeihmanh a caw kho theng lo. Cucu zeihmanh kan rel lomi kha Pathian hmai kan pek peng. Keimah zong ka si. Sinatein Jesuh Khrih a dongtu hna cu an ngeihmi an hman bakmi an ngeihmi dihlak kha an phahpiak. An phahpiak. Cucaah nihin ah nang le kei zong hi Jesuh Khrih an don lio caan i an tuahmi thil hi kan caah sullam ngei ve hram seh. A hlan lio tuanbia a si cang tiah kei ka caah zeidah nihin ah zei tuanbia a si timi cu nanmah tein Pathian nih nan thinlung chungah rian ṭuan hram seh law ti kha hun chim ka duhmi a si. Cucaah nihin i Jesuh Khrih sunglawi ngai in an hman lio i an pekmi a si. Hika dang kan hmuh ṭhanmi cu kuhchuk hnah, tum hnah kan ti lai cu phunphun kha kan kawhmi a si i zeitipaoh in kan lung a fiangmi a si. Johan lawng nih hin hi tum hnah kong hi a chim. Ka dang ah a ummi a si lo. Johan a ngan 12, a ngan 12 chungah caang 12 in a tanglei ah kan hmuhmi a si. Jesuh Khrih cu a rat tikah tum hnah kha an i put i David fapa cu sunparnak co ko seh tiah he tiah tum hnah kha an i put. Tum hnah hi phun tampi a um i an chim set bal lomi pakhat hi maka te hi ka hun chim ta hmanh lai. Zei ruang dah Jesuh Khrih tum a rat lio ah tum hnah aa putmi phun khat hna cu zeidah si ti si ahcun hika ah Judah mi pawl kha Judah miphun a dawmi hna kha siangpahrang a rat ahcun hi Rom pennak chungin kannih cu a kan luatter cang lai tiah an ruah tikah tum hnah kha an i put. Zei ruangah tum hnah an i put ti si ahcun Bible tuanbia Khrihfabu tuanbia a ummi cu Maccabean Revolt timi nan thei bal lai Bible sianginn a kaimi nih cun BC 167 in 160 tiang ah ral a thomi an si. Cucu Rome, ah, sorry, Rome siangpahrang simi Alexander i a fa a simi, ah, sorry, a ralkap a simi Seleucus timi pa kha ralbawi a si. Ralbawi a si i an hrem peng tikah Jerusalem cu Rome kut ah a ummi a si tikah an doh ṭhan i cu dohnak cu Matthias timi pa nih a hruai hna i Jerusalem kha an lak. Cu lio caan ah cun tum hnah kha an i put i cu tum hnah cu hi tum hnah a putmi paoh cu Judah mi nationalism ti Judah nun Judah miphun Judah minung hna kan hmelchunhnak siseh timi kan ral teinak siseh timi kha an i put tikah cu lungput te cun Jesuh Khrih cu Jerusalem khua a luh tikah aw tum hna in an don ṭhan i Jerusalem vialte hi Judah miphun vialte hi Judah miphun sinak in a, a kan chanhchuah ṭhan cang lai, ral vialte a kan teipiak cang lai tiah naingan zi lei in an, an i putmi tum hna a si ti kha kan hmuh khawhmi a si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cu naingan zi lei in a rami a si lo. Vawlei lei bawi ṭuan dingah a rami a si lo i cu ahcun zeidah si tum hna an i putmi kha an i ruahchanmi kha an hmu lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a rak ratpimi cu tunai i kan rak relmi kha a si. Sunlawinak, siangpahrang sinak, David siangpahrang pa An rak don bantuk i sunlawinak kha annih nih an i, an i tinhmi a si. I tum hna hi an ci nih kum 30 hnu, kum 30 hnu lawngah hin a thei a tlaimi a si. Kum 30 hnu lawngah a thei a tlaimi a si i cu ve bantukin tlangbawi tlangbawi ngan timi high priest timi hi kum 30 na kum kum 30 kum 30 tlin lawng ah hin ṭuan a ngahmi a si. Cu ruangah Jesuh Khrih kha a kum kum 30 a si hnu lawngah vawlei ah rian a ṭuannak kha a si. Hi nih a langhtermi cu Jesuh Khrih cu a kan khamhtu tlangbawi ngan a si tiah langhternak caah tumhnah kha an i putmi a si. Cun hi tumhnah cu phun tampi a um i hlanlio ah an rak hmanmi a tampi a um ve. Greek mi hna nih lente an i celh tikah laksawng an i pekmi cu teinak caah tumhnah kha an i pek. Rom pawl zong nih nam, nam tuk zuamnak khi khika nam tuk aa zuammi pawl teinak an hmuh tikah hin tumhnah laksawng an i pe ti kha kan hmuhmi a si. Rom siangpahrang pa Constantine zong amah philhlonak caah phaisapia chungah a hmanthlak an a hmanthlak an tar i cu ahcun tumhnah te kha an suai chih. Assyria pawl zong nih hin tumhnah cu van le vawlei kar i thil a cangmi kong pehtlaihnak caah a thianghlimmi ah an rak hmanmi tumhnah a si ti kha kan hmuhmi a si. Cun Izipt miphun zong nih hin tumhnah cu an rak ngei ve. Cucu zeidah a si ti cun zungzal nunnak langhternak caah le a thi kho lomi a si tinak caah hin an rak hman i ruak an thlah tikah hin Izipt mi pawl nih hin tumhnah an i ken i tumhnah kha an i ken an thlak chih timi kha an tuanbia ah kan hmuh khawhmi a si. Ka chim duhmi cu Jesuh Khrih Jerusalem i a luh tikah an i kenmi an hmanmi thil chungah tumhnah zeitluk in dah sullam a ngei timi kha hika ah hun langhter ka duhmi a si. Kan Baibal chung zongah Solomon nih Jerusalem biakinn a sak tikah a vanpang ah hin tumhnah kha a suai ti kha a lenglei he a chunglei he Solomon nih a suai timi cu siangpahrang ukhatnak a ngan paruk a hme 29 ah kan hmuhmi a si. Sullam ngei tein Jesuh Khrih nih a hmanmi a si ti kha hun nolh ṭhan ka duhmi a si. Cucaah Jesuh Khrih cu sunglawi tein a rat i he tiah an thangṭhat tikah Farasi pawl le Judah miphun pawl nih khan an hnah chuah hna. He tiah minung tam tuk a si i kha lio caan ah minung an tam tuk tikah nawl a ngeimi cu Sadusi mi an si. Sadusi mi hi a bawi bikmi an si. Mirang holh cun elite an ti i a bawi bikmi nawl a ngei bikmi an si i a changtu hi Farasi an si. Cu Farasi pawl le Sadusi mi pawl nih an kham kho ti lo i sayapa hi hna pawl hi kham hna si hna law a ti. Luk thawngṭha 35 chung 38 in ka rak rel hman lai. Bawipa min a rami siangpahrang cu Pathian nih thluachuahnak pe ko seh. Vancung ah daihnak um seh law Pathian cu sunparnak pek si ko seh tiah an au. Mizapi cungah cun Farasi mi a cheukhat hna nih Jesuh cu a hun i thawh i, Saya, na zultu hna hi daihter hna, an ti. Jesuh nih cun a leh i, Hi hna hi an daih ahcun lung hrimhrim in au lai, a ti. Hi hna hi an daih ahcun lung hrimhrim hi an au lai, a ti. Zeidah nihin ah Jesuh Khrih nih lung an au lai a ti tikah hin zeidah a chim duhmi a si? A si kho lomi kha a chimmi a si lo. Keimah cu siangpahrang na nunnak ah siangpahrang ka si. Zei bantuk in in kham len hmanh sehlaw rak ka thangṭhat u. Thangṭhat lo a ngah lomi siangpahrang ka si. Lung le thing vialte zong nih hin an ka thangṭhatmi siangpahrang ka si tinak kha a langhtermi a si. Cu thangṭhatnak cu nihin zongah zeitik caan paoh ah Pathian cu thangṭhat ding a si ti kha kan chim lengmangmi a si. Ah, Salm 148 chungah rili zong nih Pathian cu an thangṭhat. Nimtlau le rial le horha le khuadawm le nawl a ngaimi thlichia vialte nih Bawipa cu an thangṭhat. Salm 96 chung zongah vawlei le van i lawm tuah u, rili le a chungmi vialte thilnung hna i lawm tuah u. Bawipa cu thangṭhat u ti kha a si. Jesuh Khrih kan sinah kan cung i ṭhatnak kan nih nih cun atu ah zeitindah kan i lak lai? Pathian ṭhatnak zeitik caan paoh ah Pathian cu thangṭhat ding a si. Siasai lo nih a chimmi chungah khua ka ruahter ngaimi cu kannih cu pulpit cung lawng ah hin Pathian kan thangṭhat ee. Hallelujah tiah kan au, Hosanna tiah kan au, Bawipa min thangṭhat siseh tiah kan i lawm ee ti. Sihmanhsehlaw biakinn leng kan chuah ni tin kan nunnak ah kanmah kel ning kan si ti. Kanmah kel ning kan si ee ti. Cucaah cun zeitindah na tuah lai ti. Na ke kha i zoh law ti. Na ke kha i zoh law na ke a umnak paoh kha na pulpit a si a ti. Na ke a umnak na lamnak paoh kha na pulpit a si. Cu na pulpit ahcun Bawipa cu a zungzal in thangṭhat ti. Biakinn lawngah Bawipa thangṭhat a si lo. Kan chungkhar ah kan phaknak kan rianṭuannak kip ah Bawipa thangṭhat ding kha a si. Jesuh Khrih nih hi hna an dei ahcun lung an au lai a ti. Thangṭhat lo a ngah lomi Pathian kan siangpahrang a sinak kha nihin ah hika hmun ah hun langhter ka duhmi a si. Zeitik caan paoh ah Pathian kha kan thangṭhat lai. Pumh caan lawngah tha thomi mithi ṭhutpi caan zongah hin rak i tel pah ve u. Nan pum cu thinhau, thinhau phan kho hlah hmanhsehlaw nan chawva tel zong hi pumh caan lawng i Bawipa a thangṭhatmi a tha a tho tukmi si kha Baibal nih a kan cawnpiakmi a si lo. A ra kho vial kha rak ra u. Nupi ṭhitnak zongah rak ra u. Chiatnak ṭhatnak kan ton zang rak ra u. Biakinn lawng i hallelujah tiah au ṭhawn kha a si lo. Bawipa thangṭhat kha a si lo. Na ke na lamnak paoh ah khan Bawipa thangṭhat ding kha a si. I lawmh ding a si. Harnak tuar ṭi ding, lunglawmhnak i hrawm ṭi ding. I Jesuh Khrih cu sunglawi tein a lut i ninga a rauh hnu ah cun zeitindah an ti ṭhan? Jesuh Khrih cu that ko u, that ko u tiah an au ṭhan. Ningini a phan. Pontius Pilate nih bia a ceih i cabuai cungah Barnabas maw ka thlah lai Jesuh Khrih tiah a ti tikah biaceihtu pa cu Khrihfa zong si lo cu kha lio caan Khrihfa zong cu an va um pek lo ai. Asinain hodah a au ṭhanmi a si? That ko u, that ko u tiah a au ṭhanmi kha a rak don lio i a rak don lio i he tiah tum hna a rak i put i aumi zong kha an rak si lai. Puan a phahpiakmi zong kha an rak si lai. Ninga a ro i Jesuh Khrih biaceihnak aa hua ahcun Jesuh cu that ko u, that ko u tiah an rak au ṭhan. Pilat cu a thinlung a buai tuk cang. Zia ni zan ah pei nang a sang bik ah khin thangṭhat u tiah nan au cu zia ni hin ai nan au ṭhan. Pilat a thinlung a buai tuk cang. Voi tampi cu a nihin thawng chim cu thazaang ka la tuk, ka piang thar e, cu nih a chimmi cu ka thazaang ka lak tuk, a ṭha tuk e kan ti. Ninga ahcun kanmah ning. Ninga a phak ahcun zeidah kan tuah ṭhan? Jesuh Khrih cu that ko, that ko. Zeidah kan tuah? Kan tuahmi kanmah tein kan hngalh. An dihlak cu an si lo hika hin an dihlak an si lo. Sihmanhsehlaw a au ṭhanmi kha khana chung kha an i tel. Cucaah fawi tein keimah thawk in fawi tein Pathian bia le a piangthar ngai le Jesuh Khrih a daw ngai le Pathian dawtnak a dihlak in a khupthal a letmi bantuk khan zeitik caan hmanh ah kan chim lo ding kha a biapi ngaingai. Ni le caan a kal tikah ninga hmanh zarhkhat hmanh a rau rih lo cu. Biaceih ni ah cun biaceih ni ah cun Jesuh Khrih that u tiah an au ṭhan. Nihin ah kanmah zong hiti kan chim ti kan dihlak kan si lo. Kan dihlak kan si lo a simi zong kha kan si lai. CMC uar a umnak cu pastor zong a ṭuan ve rih lomi, church president secretary zong a ṭuan ve lomi hna chungin Pathian nih hi hna Jesuh Khrih a rak dongtu hna i tum hnah a rak i put i siangpahrang cu sunparnak pe ko si tiah a rak aumi kha kan um nan um. Zeicahtiah mah hna sin kal ah hin zeitik hmanh ah mi kong chiatnak chim a hmang lomi an um. Zeitik hmanh ah mi dang caah hnahchuahnak le ziar ngaihnak le biasang awhrang chim a hmang lomi nan um cu. Cheukhat cu piangthar ngai in natin kal le cangka in khi in zat tiang mi kong a chimmi kan um. Kanmah ning kel te khan a kal peng. Cucu nihin ah a biapi ngaingai. Anih he kan i ton ahcun cu bia a chim lai tiah ruah cia hoi hna kan si ahcun tlawmpal te cu vei rak i ruat cia ko. Anih he an i ton ahcun cu kong chim te ko lai, mi kong chim ṭhan te ko lai, ni kong cu chim ṭhan te ko lai. Hngalh ciami hna kan rak si ahcun a poi tak lai. Jesuh Khrih Jerusalem a luh lio le thangṭhatnak le rawinak hi aa naih te ni nga chung lawng ah a cangmi si. Cucaah nihin ah na nunnak le ka nunnak ah zeidah zeidah sullam a ngei ti kha hun chim ka duhmi a si. I cu ahcun tunai Mathai chungah kan hmuhmi kha Jerusalem ah cun a lut i Jerusalem biakinn ah a phan. Biakinn ah khan zeidah an tuah ti si ahcun biakinn leng ah thil kha an rak zuar. An zuarmi kha Baibal ca kan hun rel tikah zeizat a man kha a um lo, mah zat an hauhmi. Natin Baibal tuanbia kan hun rel tikah fangli man lawng si kha kha i a man kha mu fangli man bak kha 70 le fanga bak in an zuar an ti. Hei tuak hmanh. Biakinn a si rih, biakinn khampawng chungah a si, biakinn wine chungah a si. Fangli i a leng i fangli man kha khaka Jerusalem ah khan 70 le fanga bak an zuar an ti. Zeitluk in dah biakinn kha sipuai i an tuahnak a let 20 bak khin an zuar. Zeitluk in dah thinlung put ṭhalo a si timi kha. Hika ah biakinn ah cun kan tuah lo natein ningcang lo thil tuah kha ṭha lo kan hnulei zong ka chim cang. Bawipa nih mifim thiam tampi holh a thiammi, thil a tuaktan khomi Bawipa nih minung tampi a kan pek laimi chung zongah America an phakter, Germany an karter, Europe an phakter hna. Phaisa an lakmi hi chan chung cham hau phun khi si. Nihin zongah Korea zongah minung tam tuk lak te hna khi phaisa tam tuk lak te hna khi ningcang lo a si. Ningcang lo na tuah lengmang ka tuah lengmang si ahcun Jesuh nih cabuai vialte a khup thar a leh dih. Bawipa nih a kan leh tikah cun ngaihchih caan um lai lo. Fangli man kha 70 le fanga bak an zuar tikah cun Jesuh Khrih nih a khupthal a leh dih. An cabuai vialte a leh dih. Zeitluk in dah an sual ti si ahcun cu thil an rak zuarnak kha Jentail mi pawl cu Jerusalem biakinn chungah raithawinak chungah luh khawh a si lo. Thangṭhat khawh a si lo tikah kha hrawnghrang te khan Pathian sinah thla an camnak si. Thlacamnak an ngei ti lo, nanmah tham cu mi zeihmanh nan si lo hi, serhsatmi pei nan si ko cu tiah zomteimi nan si tiah an thlacamnak hmun kha an cabuai le an thilri vialte thil an zuarnak ciammam i Jesuh Khrih nih Jerusalem biakinn va phak ahcun a ngaih a chia tuk, a ngaih a chia, a ṭap kha. Thlacamnak hmunhma zong an ngei lo, ṭhutnak hmunhma zong an ngei lo, annih cu a chung luh ngah lo cu. Kha vialte kha a hrawh dih ti kha kan hmuhmi a si. Sipuai tuahnak ah atu ah kan sianginn ah subject kan cawnmi holh a kan lehpiakmi nu a um. An Khrihfabu hi Soul Education khi York ah khin Korea khualai bak ah kan biakinn si ti. Cu ahcun member 450 karlak kan rak si ee ti. Cu tikah an pastor pa le upa cheukhat nih khan kha an biakinn kha a dihlak an hrawh i khi shopping mall kan sak lai an ti. Shopping mall kan sak lai i khaan tampi dot tampi kan sak lai i mi kan hlenh lai i khaan khat a dot khat ah hin kan i pum lai an ti te. Cu bia kha pastor pa nih ceihpi hna te. Pastor pa nih ceihpi hna i khika dekhon nih khan an ṭhoh khan ti. Cucu cheukhat nih khan an ṭhoh khan lo tikah a kan ṭhoh khan lomi vialte tiah member in an chuah dih hna ti. Minung 500 dengmang simi kha atu 100 lawng kan tang ti. An Khrihfabu min cu a hnu ah kan chimh te hna lai. Member 100 lawng kan tang ti. Atu tan nan biakinn cu nan hrawh cang maw ti kan hrawk rih lo ah hrawh kan i tim i inn dot sangpi kan sak lai. Saul cu a man fak tukmi vawlei a si caah khan shopping mall cu phaisa tam tuk kan hmuh lai. Biakinn kha sipuai tuahnak an i tim i member kha pakhat hnu pakhat an chuah i 100 hrawng lawng kan tang cang a ti. Pathian kan ti na tein nihin ah sipuayi le a phun zakip in kan ruah a si ahcun ni nikhat cu Jesuh Khrih nih hin kan cabuai hi a dihlak in a leh te ko lai. A dihlak in a leh te ko lai. Cucaah nihin ah Jerusalem i Jesuh Khrih sunglawi te a luh lio caan i thil a cangmi vialte hi nihin ah nangmah le keimah zong tuak cikcek in tuak cikcek in caan hmang ve hna usih. Jesuh Khrih cu sunglawi tein tiah an donnak an thlahnak kha an donnak kha lam a si ko cu biakinn a si lo. Bethany khua le Jerusalem karlak lam ah a si. Hika ah ka nolh ṭhan a si ahcun Pathian cu biakinn Jerusalem biakinn lawng ah thangṭhat a si lo i khoika kan phaknak paoh ah khoika hmun paoh ah zeitik caan paoh ah Jesuh Khrih siangpahrang a sinak kha kannih nih a zungzal in kan thangṭhat awk le kan don awk a si ti hi nihin ah hun chim hun langhter ka duhmi a si. Nihin ah kan chim khawhmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan caan hi minute hleng nga pukul dengmang tang rih le tu hi a tanglei kan van in zoh hna le lamhlatpi kan kan caan kan thangṭhat ding ah kan caan a pam ti phun ruam nang ka zoh le hmaizarh lei caan hmang tu tu nih hinak sau deuh in caan hman khon rak i zuam te lai. Tuzan lei Pathian kan thangṭhatnak ah thawngṭha in amah Pathian thawngṭha in thawngṭha hrawmtu pastor cungah siseh mah le zawn cio ah ca rak hman piaktu hna rak chuak khomi zumtu pakhat cio kan cung cio ah a thar in Pathian nih thluachuah kan pe cio hram ko seh. Atu cu kan donghnak ah kan zapi dir in thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i kan pastor pa thluachuah peknak kan caan kan dihter hna lai. Amen. Bawipa thawhṭhan ni sunglawi ah Biakinn thiang ra i Bawipa sinah thla a cam i amah a thangṭhat i thawngṭha bia aa hrawmmi zumtu nan dihlak cungah a hmun zungzalmi kan Pa Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih a velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu atu thawk in dong hin lo a zungzal hmun camcin ko seh. Bawipa thluachuahnak pe ko hna seh.